всего арабского мира. التبادل التجاري بين تونس وروسيا ربما لا يلبي طموحاتنا، ولكن بالقراءة في الأرقام والمعطيات يبدو معدل التبادل نامي ومتطور، يصل إلى $1,200,000,000، وهو رقم مهم وقابل لمزيد من التطوير بما يخدم مصالح بلدينا. Что касается торгового оборота между нашими странами, возможно, он вырос и находится в состоянии роста. Рассчитываем на продолжение такой тенденции, потому что это в интересах наших обеих стран. وتونس بحكم ما تتمتع به من مناخ جيد وطبيعة جميلة أصبحت قبلة محبذة للسياح الروسيين. Тунис с его климатом и природой стал своего рода местом для паломничества российских туристов. وقد شهدنا ارتفاع فعلا في عدد السياح الروس هذه السنة يفوق 50%. И в этом году мы наблюдаем рост числа российских туристов, посещающих нашу страну, на 50%. التعاون الثقافي والعلمي والأكاديمي أيضا يسير في الاتجاه الصحيح بين تونس وروسيا، وهو قابل لمزيد من التطوير والتدعيم أكثر. Что касается культурного и научного сотрудничества между нашими странами, то должны отметить об удовлетворенности нашей его уровнем, но рассчитываем, что также будет развиваться и эти направления. كذلك تحدثنا بشأن ضرورة تسريع اتفاقية حماية الاستثمارات والرحلات الجوية المشتركة بين بلدينا. Также мы говорили о необходимости ускорить процедуру подготовки соглашений между нашими странами в области совместной защиты капиталовложений и о воздушном сообщении. كذلك لدينا تقارب كبير ربما يصل حد التطابق في الكثير من القضايا الإقليمية والدولية. Также, как было отмечено, наши позиции по многим международным и региональным проблемам совпадают, близки. ومن ذلك نحن متفقون على ضرورة وجود نظام دولي عادل وتعددي يخدم مختلف شعوب العالم. Мы согласны в том, что касается необходимости создания справедливого многополярного мироустройства, которое служило бы в интересах всех государств. نظام دولي محكوم بسلطة القانون وقيم العدالة والتوازن بين الدول. Миропорядок, который строился бы на основе верховенства закона и справедливых отношений между странами. نحن متفقون أيضا من حيث المبدأ على أن مصير الشعوب تقرر الشعوب بنفسها بعيدا عن كل التدخلات الأجنبية. Мы согласны также в том, что судьбы народов должны определять сами народы без вмешательства извне. في الموضوع السوري نحن متفقون بضرورة إدخال إصلاحات سياسية عميقة وحقيقية. Что касается сирийского сюжета, то мы согласны в том, что необходимо проводить серьезные, глубокие реформы. وضرورة الاستجابة لتطلعات الشعب السوري في الحرية والعدالة والديمقراطية. А также реализации чаяний сирийского народа к большей свободе, демократии и справедливости. ولكن بأولويات وأجندات سورية وكذلك أولويات عربية بعيدا عن كل التدخلات الخارجية. Но в первую очередь на основе повестки дня сирийского народа, арабов, без вмешательства иностранного. ونحن نقدر أيضا الموقف الإيجابي والمتوازن لروسيا من القضية الفلسطينية والتزامها بقرارات الشرعية الدولية ورفض الاستيطان وفرض المعطيات على الأرض بقوة الهيمنة والتوسع. Мы также ценим взвешенную позицию России по палестинскому сюжету, в том, что касается неприятия поселений. جئت محملا برسالة شكر وتقدير من رئيس الدولة الدكتور منصف المرزوقي وكذلك رئيس الحكومة الأستاذ حماد إجبالي لروسيا الصديقة. И также в завершении хотел бы передать наилучшие пожелания со стороны тунисского руководства, президента Мустафы Марзуки и председателя правительства Туниса. Шукран. Спасибо. Дамы и господа, переходим к вопросам. Пожалуйста, первый вопрос агентства РБК. Здравствуйте, Владимир Кострев, информационное агентство РБК. У меня вопрос к министру иностранных дел Туниса. Вы сказали о схожести позиций России и Туниса по Сирии. Сохраняются ли какие-то разногласия и в чем они заключаются? Может быть, по судьбе президента Башара Асада? И в продолжение сирийского сюжета, по сообщениям СМИ, а также по документам, переданным сирийским правительством в ООН, значительная часть молодых людей, приехавших в Сирию для так называемого джихада против правительства этой страны, это тунисцы.
Также и в самом Тунисе набирает силу во внутренних районах Аль-Каида. Как правительство Туниса противостоит угрозе международного терроризма? Спасибо. السؤال من وكالة الأنباء RBK لمعالي الوزير رفيق عبد السلام. أنتم ذكرتم التطابق والتقارب من مواقف روسيا وتونس إزاء الأزمة السورية، ولكن هل توجد هنالك الخلافات في هذه المواقف؟ والسؤال الثاني، حسب معلومات بعض وسائل الإعلام بعض الشباب يوصلون إلى سوريا للقيام بالجهاد ضد الحكومة السورية لهم جنسية تونسية، وحسب بعض وسائل الإعلام لا تزال وجود تنظيم القاعدة داخل الأراضي التونسية، وما هي رد الفعل الحكومة التونسية في هذا الصدد للتصدي هذا التنظيم؟ يعني فيما يتعلق بالأزمة السورية، يعني هناك تقارب في وجهات النظر، وربما هناك بعض الاختلافات في التقديرات. نحن متفقون على ضرورة الاستجابة لتطلعات الشعب السوري في الحرية والعدالة والكرامة، وبضرورة الإصلاحات العميقة والجذرية في سوريا، وكذلك متفقون على رفض التدخلات الخارجية. هذه العناصر والمعطيات تجعل موقفنا متقاربة إلى حد كبير. Что касается сирийского сюжета, то, как я уже говорил, наши позиции близки. В том, что касается ситуации там, единственное, у нас могут быть отличия в оценках этой ситуации. Наши позиции совпадают в том, что необходимо реализация чаяний сирийского народа и устремления к лучшей жизни, к свободе и справедливости, согласно необходимости проведения глубоких реформ в этой стране, а также отказу от вмешательства извне. أما فيما يتعلق بمشاركة بعض الشباب، قد يكون مثل هذا الأمر صحيح، ونحن لسنا سعداء بذلك، ولا نرغب أن نرى في شباب تونسيين أو أي من الشباب العرب الآخرين يقحمون أنفسهم في الشأن السوري. Что касается участия тунисцев в противостоянии в Сирии, то мы не приветствуем это. Мы не приветствуем это как со стороны тунисцев, так и других арабов, но считаем, что это их собственное решение. فمشاركة مثل هذه المجموعات سواء في سوريا أو من خلال قراءة تجارب أخرى ليست مفيدة بل مدمرة، وكثيرا ما تكون مدخلا للحروب الطائفية والدينية. И также считаем, что деятельность подобных группировок, она контрпродуктивна, несет разрушение и может привести к разрастанию противостояния на конфессиональной почве. أما فيما يتعلق بالوضع في تونس، تونس مستقرة واستقرارها متين مبني على أسس، ونحن حريصين على أن تكون أرضنا هادئة وسلمية بعيدا عن كل الجماعات العنفية التي تهدد الأمن والاستقرار.